Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Orlan a dinan inlanad ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, ilingednak lattan iti nagan nga Orlan." Kuna ti kaaduan a no ayat ti pagsasaritaan, patas ti amin. Awan ti marigrigat, awan ti nabaknang. Saan a rumbeng nga ikonsidera ti edad ken dadduma pay. Ngem siak a mismo, napaneknekak nga adda diskriminasion iti nagan ni ayat. Ket sapay la koma ta makaibatiak iti adal kadagiti dumdumngeg babaen iti innak isalaysay. Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Orlan ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Ammom, anakko, naidumduma ti awram ita. Kanayonka a naragsak ken madlaw nga inspiradoka. Dakayo talaga, nanang. Ti la madmadlawyo. Ay na, ibagbagak laeng no ania ti makitkitak, anakko. Ngem maragsakanak iti kasta a madmadlawko kenka. Ammok ngamin nga awan ti parikutmo. Ababa laeng ti biag, nanang. Apay koma a paidagelak kadagiti parikut? Siak met laeng ti apektado no bilang. Saan kadi, nanang? Husto dayta nga imbagam, anakko. Maysa laengen a banag ti kiddawek kenka. Ania manen dayta, nanang? Apay a dika met la mangasawan? 35 ti tawenmo. Unaykayon aya. Apay aya a magagarankayo a mangasawaak? Amangan no saankayonton a maasikaso no mangasawaak. Oh. Ay na, anakko, no bilang ta dinakton maasikaso no mangasawaka, awan aniamanna. Napigsaak pay met. Ti importante, mangbukelka metten iti bukodmo a pamilia. Madanonto latta dayta kadi, nanang. Isu a dikay koma madanagan. Ken maysa, adda met kaayan-ayatko a. Kasano a mamatiak nga adda kaayan-ayatmo no awan met ti iyam-ammom kaniak? Ah? Iyam-ammom kaniak ti ibagbagam a kaayan-ayatmo tapno mamatiak, anakko. Dagdagannakon ni nanang. Isu a pangngaasim ta umannugotka koman a yam-ammoka kenkuana. Orlan, mabainak ngamin. Ania koma met ti pagbainam, Estrella? Umuna iti amin, ti kasasaadko. Ania koma ti ibainmo iti kasasaadmo? Napintaska. Nasingpet ken naemma. Ania koma a gapu nga ibainmo dagita a galadmo? Ti edadko ti kayatko a sawen, Orlan. Inaunaak ngem sika iti 10 a tawen. Dayta ti kabainko. Sika a talaga. Saan a rumbeng nga ibainmo dayta. Saan a madlaw iti langam ti edadmo. Kasla agkaedadta laeng no langa ti pagsasaritaan. Saan la a dayta ti kaamakko, Orlan. Ammom met ti kondision ti salun-atko. Saan kadi? Awan ti inlibakko kenka idi nagam-ammota. Ammok dayta, Estrella. Ngem saan a rason dayta tapno agbaliw ti riknak kenka. Isu a pangngaasim ta agtalekka kaniak. Ay-ayatenka unay, ket awan ti makalapped iti dayta a panagayatko kenka nga uray pay ni patay. Orlan. Agtalekka kaniak. Ket pangngaasim koma a ta umannugotkan a yam-ammoka ken ni nanang. Ay na, kamaudiananna. Impasiarnaka met laengen ni Orlan nga anakko ditoy balay. Nana. Dika agbabain ditoy balay, balasangko. Daytoy ti laglagipem. Ti asinoman a napateg iti anakko, napateg metten kaniak. Agyamanak, nana. Kaano ti panggepyo a panagsimpa ken ni Orlan? Kua, nana. Saanmi pay ngamin a napagsaritaan ti maipapan iti dayta. Ania? Ne, apay ngay? Ay sus, mapmapanen ti tawen, balasangko. Rumbeng nga apuraenyo, ta kayatko metten ti maaddaan iti apoko. Ha? Oh, apay a naklaatka iti imbagak, balasangko? Ne, saan met, nana. Kasla ngamin Estrella! Nanang! Umaykayon a. Naisaganakon ti kanentayo. Oh, makitam met, balasangko. Awanen ti sapulem pay ken ni Orlan nga anakko. Responsable dayta. Ammona ti agluto. Wen ngarud, nana. Nagaget pay dayta. Awanen ti sapulem kenkuana, balasangko. Addaytakayo manen, nanang. Ibidbidadak manen. Ala ketdin, umaykayon. Mangantayon. Dayta ti parikutmo? Orlan, saan a sinsinan a parikut ti imbagak kenka. Ammota nga agpadpada nga amangan no diakon aganak. Ta malaksid iti edadko, adda pay sakitko iti puso. Aniaka kadi? Dika madanagan. Siak ti makaammo a mangibaga ken ni Nanang iti dayta a banag. Ngem, Orlan, mabainak. Iti pannarita itay ti inam, talaga a desidido a maaddaan iti apo. Estrella, mannakaawat ti inak. Ken maysa, ipatpategnak unay. Mamatiak a maawatanna ti agbalin a situasion no bilang. Oh. Isu a saan a rumbeng a pagdanagam dayta a banag, ha? Siak ti mangilawlawag ken ni Nanang. Ngem, kasanon no dinakton kayat para kenka no maammoanna ti amin? Imbagak metten, mannakaawat ni nanangko. Imposible a mapasamak dayta nga ibagbagam. Oh. Ala, dika nagdanag, Estrella. Amangan no ania pay ti mapasamak kenka gapu iti kasta a diarmo. Laglagipem ti kasasaadmo. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Mabutengak ngamin nga amangan no dinakton kayat. Shh, aniaka kadi? Saanmo a panunoten dayta, kunak la ngaruden. Ulitek. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Isu a pangngaasim koma ta saanmo a panunoten dayta a banag. Dandani nagmalmalem a nagkuyogkayo ken ni Manang Estrella, a, Pards. Mano manen ngay ti nagastos ti kabsatko iti panag-date-yo? Ha? Oh. Apay a naklaatka? Dimo kunaen a sika ti naggastos iti panagkuykuyogyo iti dandani agmalem? Mamatika man wenno saan, Brad. Awan ti uray singko a ginastos ni Estrella. Os! Dika man, Pards. Oy, Pards, a. Dinak maallilaw. Ania koma ti kinayatmo ken ni manangko ngay no saan a ti kuartana, ha? Ania? Isu a dika man agintatakneng no siak ti kasasaom. Langam pay laeng, mabasakon ti pudno a kinataom ken no ania a talaga ti burikmo. Apay a nalidayka, Orlan? Ania ti parikut? Pampanunotek ni Estrella, Nanang. Oh, apay ti kaayan-ayatmo, anakko? Ania ti parikut kenkuana? Nanang. Sika, a, nabayagkayo gayamen nga agayan-ayat. Ngem apay a dimo imbaga a dagus kaniak? Ha? Imbagana kadakayo a nabayagen nga adda relasionmi, Nanang? Wen, ket ammom, magustuak ni Estrella. Iti panagsasaona, madlaw a nasingpet ken narespeto. Madlaw pay nga adda kabaelanna iti biag. Oh, kaano nga agkallaysakayo tapno maikkandak metten iti apoko? Dayta ngarud ti pampanunotek, Nanang. Dayta ti pagdandanagak. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, anakko? Malaksid nga inauna kaniak, adda nadagsen a sakit ni Estrella. Adda sakitna iti puso. Ania? Ket maysa kadagiti pagbeggadan ti biagna ti panagsikogna, Nanang. Dayta ti kayatko nga ipalawag kadakayo. Anakko. Amangan no ania ti mapasamak ken ni Estrella no agsikog. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenkuana. Ngem dikay met kayat a paayen iti keddawyo a maaddaankayo koma iti apoko. Ay, Orlan, anakko. No saan a mabalin, saan a rumbeng nga ipilit. Aniat' kayatyo a sawen, Nanang? No pagpeggadan met gayam ti biag ni Estrella, apay ngay nga ipilityo? Saan a. Ngem, kasano ti arapaapyo a maaddaan iti apoko, Nanang? Anak, ti importante kaniak, isu ti pagragsakam. Kasta ngamin ti ina. Ipaayna no ania ti pakaragsakan ti anakna. Ket no naragsakka ken ni Estrella, iti laksid ti sasaadenna, suportaranka, anakko. Isu a saanmo a panunoten ti kayatko wenno ti kiddawko. Ti napateg ket ti kayatyo a dua ken ni Estrella. Nakapagsaritakayo gayamen ken ni nanangmo? Imbagak met ngaminen kenka, mannakaawat ni nanangko. Inkarina ti panangsuportana kadata. Ammona metten ti kasasaadmo. Isu a kunana a dina ipilit ti kiddawna. Ket ti kayatta ti rumbeng a masurot. Orlan, nagasatka ken ni nanangmo. Estrella, ania ti mapaspasamak kenka? Marigatanak nga aganges, Orlan. Ania? Agkupit ti barukongko. Masapul nga ipanka iti doktor. Amangan no ania ti mapasamak kenka. Kumarkaro ti kasasaad ti pasiente. Diak kayat ti aglibak. Amangan no dakdakes ti mapasamak. Doktor? Kumusta ti kabsatko, Doktor? Ania ti kasasaad ni Manang Estrella? Ma'am, naibagakon ken ni Sir ti Ay, siak ti kabsatna, Doktor. Siak a ti rumbeng a pangibagaanyo. Saan nga iti daytoy nga oportunista. Ala, Doktor. Ibagayo latta kenkuana ti naibagayo kaniak. Awan aniamanna. Siakon ti agkidkiddaw iti dispensa iti inaramid ni Perla a kabsatko idi impannak idiay ospital. Awan aniamanna daydiay. Saanmo a panunoten. Diak la inkaskaso daydiay nga inaramidna. Ken maysa, husto met ti kunana. Kabsatnaka, ket rumbeng la a maammoanna no ania ti kasasaadmo. Agyamanak iti kinamannakaawatmo, Orlan. Agyamanak ta iti laksid ti ipakpakita kenka dagiti kakabsatko, mariknak latta ti panagayatmo. Agsipud ta napudno ken nasin-aw ti panagayatko kenka, isu a saanko nga inkankano ti aniaman nga ublag a dumteng. Agtalinaed ti nadalus a panagayatko para kenka. Sapay la koma ta saan nga agbaliw ti panagayatmo kaniak, Orlan. Iti laksid ti ar-aramiden kenka dagiti kakabsatko. Saanto nga agbaliw ti panagayatko kenka, Estrella, nga uray ania pay ti mapaspasamak. Isu a, kiddawek koma nga agkallaysatan. Ania? Pangaasim, ta umannugotka koma. Agkallaysatan. Iti kasta, maipaneknekko ti nadalus ken nasin-aw a panagayatko kenka. Agkallaysatan, ta agdennatan. Iti kasta, maipamaysak ti panangasikaso kenka. Isu nga agkallaysata koman. Siguradoka kadin iti dayta, Orlan? Kasanon no dandani ipulangko gayamen ti biagko? Amintayo, ipulangtayo ti bulodtayo a biag. Saantayo la a makapaggigiddan. Basta iti kayatko ita, maasikasoka. Maipariknak ti nadalus a panagayatko kenka. Isu nga agkallaysatan. Ay, anakko, naimbag ta addakan, ni Estrella. Apay ni Estrella, nanang? Adda idiay siledyo. Itay pay aririingek, ngem saan nga agkir-ing. Ania? Estrella! Estrella! Addakon. Estrella! Itay pay laeng a kastana, anakko. Pangaasim! Dimo aramiden ti kastoy, Estrella. Agriingka koma. Estrella! Estrella! No saanmo koma nga inasawa ni Manang Estrella, saan koma a napasamak ti kastoy. Oportunistaka ngamin. Saanmi la a linapdan ni Manang Estrella, ken saankami a nagsasao gapu iti kasasaadna. Ngem ita, ibagak daytoy, ha. Ti laeng kuarta ni Manang Estrella ti kayatmo, isu nga inkallaysam. Mabalin kadi, madama pay laeng ti pannakasimpa ti bangkay ni Estrella? Saan koma a kastoy. Idiay balay ti rumbeng a pakalamayan ti bangkay ni Manang Estrella. Amangan no ania pay ti mapasamak kadagiti abuloy. Ay, wen a, narigaten. Saan a rumbeng a dagiti Siak ti oportunista. Asawa ni Estrella. Ket siak ti masurot no ti kuarta ken amin a mapanawanna ti pagdandanaganyo. Kukuayo laeng. Diak pagan-ano ti aniaman a material a banag. Kukuayo laeng. Ngem saankayo a mabalin nga agdesision maipapan iti pannakalamayna. Siak laeng ti rumbeng nga agdesision. Siak laeng. Talaga a diakon nalapdan ti bagik iti daydi a gundaway, Mr. Lonely. Awan ti naaramidan dagiti kakabsat daydi asawak, ta ti amin a kayatko ti natulok. Pulos met a diak kinuti ti naur-or nga abuloy, ket bukodko a kuarta ti binusbosko agingga a naisimpa daydi Estrella. Amin a napanawanna, diak pinakibiangan, ket nakakaammon dagiti kakabsatna. Tawanen ti napalabas, ngem aklonek a saan pay a nagluni ti sugat iti pusok gapu iti ipupusay daydi Estrella. Awan metten ti planok a mangasawa, ta daydi laeng Estrella ti inayatko. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayammo, Orlan. Pagayam nga Orlan, makipagladingitkami iti napagteng ti asawam. Talaga a nasakit. Agasem, ta napukawanka la ngaruden, pagarupenda pay laeng a material a banag ti inalmanmo. Nupay kasta, dayawenka, pagayamko. Gapu ta impaneknekmo, saan laeng a kadagiti kakabsatna, no di ket mismo nga iti asawam, no kasano ti kinadalus ti panagayatmo kenkuana. No kunam a dikan agayat pay, desisionmo dayta, ket diak mabalin a tubngaren. No di ket tulonganka laengen a mangikararag iti naan-anay a talna daydi pimmusay nga asawam. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Orlan, a dinan inlanad ti addressna. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ferdinand Feria, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.